This was illegal. No. Hey, mi Jewels! So we are back again with another video, okay? The Hassans are in the building. Live. Live and direct. So today we're doing, it's a bit too bright. You can't really see it. We're doing this marshmallows. The Chubby Bunny Challenge. And what that consists of is just getting marshmallows, sticking it in your mouth, and saying "Chubby Bunny." Got our marshmallows here. In the pot. Can't really see it that well. And before we start, please do subscribe, okay? Make sure to subscribe, or else. Tell them just subscribe. Or else. Do it or die. No, babe, wait. No, you can't chew it. You have to literally stick it in your mouth, and you keep on sticking it in your mouth, saying "Chubby Bunny, Chubby," and then when you can't say it no more, that's when the game is over. And then we take them out back and we eat them. Yeah, you can eat them after the challenge is finished. Okay? Here we go. I like this. So, all right, you go first. No, babes. We go at the same time. No, but you have to say "Chubby Bunny" for them to hear it. Yeah. Okay. But we can't say it at the same time. Right. So we just go. Cheers. One. One. Cheers. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Few. Two. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Three. Chubby Bunny. You can't kill it quickly. Quickly, go, quickly. No, true. My people will say. Kill it, girl. Kill it. You're killing. You're killing. Chubby Bunny. No, mi just put that side of my mouth. Okay. She said Chubby Bunny. This is four. Chubby Bunny. This is five. This is five. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Okay? Okay? This is six. This is what I like. No! Done! Done! No! Babe, done. Done, babe. Babe's done. I swear, mi did a go vomit. Yuh put dem back deh properly, 'cause we go eat dem. Dem nuh feel if yuh eat dem, eat dem wid dem mouth water. No, man. Eat dem mouth water fi marshmallows. That challenge was just stupid. Yeah, kinda dumb. Gosh. Mi put three inna mi mouth and mi feel funny. Mi put five inna mi mouth and mi I won. Anyways, I won. That's gonna be the quickest video to edit, you know. I swear mi did a go vomit a while ago. I swear. The worst thing. Bruh. I was even draining mouth water. Yuh see, better fi mi call the challenge. Throw the marshmallow up inna the air and catch inna yuh mouth like this. Try, babe. What? What is that? Where did it go? Shh. Not that, mommy. Yes. Woman. Have a marshmallow, I eat it like normal people. One small bite. One plus one small bite. Three small bites. Yuh tired of sweets now? I don't know how some people do it. How people get sugar. So, guys, unfortunately, I think this was a fail. Yeah. This was definitely a fail. No, you know, this was definitely a fail. We're sorry. You know what? That did not work out for us. Our mouth just can't hold that many. I don't, 'cause on YouTube you see bare people with this big up cubby. How much? Huh? How much I put At least 10. What? I'm talking about the fat ones, like. Fatter than them, eh? Yeah. Dem throat too big. No, no, one have a, no, but dem something, man. Mi nuh like that. Alright, so, one, no, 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 you have to say chubby bunny. Each time you put it in your mouth. Say chubby bunny. Alright, no, no, no. Chubby bunny. Chubby bunny. Yeah. Two. Chubby bunny. Chubby bunny. You can't chew it, mommy. Just push it in. Yeah. Chubby bunny. Four. Chubby bunny. Mom tough. Five. Chubby bunny. Watch out. Watch out. Show dem, girl. Show dem seh di real one time. Go on, go there. Was that five or six? Six. What, six? You go on again. Seven. No space under dem, man. No space under dem. That's it, mommy. You can't, 'cause I need to hear it. So when you get seven, good girl, Mia, you're a good girl. And seven you get. Want to spit it out now? I'm terrible. One, two, three, four, five, six, seven. Ah! Look at that spit! I was drooling at her. What? No, come mi pass up on dem something here again, man. Why? Why? We gone, yeah, man. Not doing too much up now. We gone, man. We gone. Seriously, we gone. Oh, that's why you call me video. Mash me up. Mash me up. Jeez, anyway, people, big up on yourself. We gone. Chubby bunny to the world. No, no chubby bunny. Chubby bunny. Don't forget now, subscribe to the thing, yeah? Yeah, bye, my jewels. Peace.